Nà sẽ cái đây tỏ tới dường nâng bàn sạch đập hơi sạch xa khăn ông nà ốc bạc kỳ lệ bọn truồng trạng xâm đại nà khăn ông vật thô và mạng sốt nà khăn ông xâm mây mùi nâng bọn cùng nà vật chế tập bốn nà khăn ông កាលនោះព្រះដំណៀនពុភាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ហៅភិក្ខុទាំងឡាយពួកភិក្ខុទាំងឡាយក៏ទទួលប្រពុតដីកានៃព្រះមានពុភាបបពុតព្រះអង្គដល់ចម្រើនព្រះដំណៀនពុភាក៏ទ្រង់មានប្រពុតដីកាដូច្នេះថាមនីរភិក្ខុទាំងឡាយដូចជាសម្ពុតដែលសើមមក มันเติลกันจียงจรลุโยกสมปุตนุดักนองเครื่องจรลุนานาได้เมียนปอเขียวกระไดเลืองกระไดกระหอมกระไดห้องสะอาดกระไดสมปุตนุก่อนเนื้อแต่เมียนปอมันหล่อเมียนปอมันสะอาดเมียนในท่าสมปุตนั้งเวียสาวมองสระเฉย ตัวใบยังโยกตือจรุลุปอเคียวปอไอกระดอยสมปุตนั้นตัวใบเจจรุลุหายก่อนเนื้อแต่สาวมองดอกได้นะดำนาโนปรูหายตัวไว้มันเดียร์ปิโคทั้งหลายปรูธาสมปุตนุมันสะอาดมันเดียร์ปิโคทั้งหลายกาลเบจัดสาวมองหายตุกเตนังเมียนประกอบโดยสิกระไดอุปมาโนได้ การได้จัดสาวมองหายตุกเตนังเมียนประกอบนะโดยเฉพาะใดอุปมาหนึ่งได้นั่งให้ปองตรงตราสมได้ต่อเติมธาเมียนปิโคทั้งหลายโดยเจียสมปุตสะอาดโพรพองนั่งเจียงจรลุโยกสมปุตนุดักนองเครื่องจรลุนานาเมียนปอเขียวกระไดเลืองกระได กระหอมกระไดห้องสะอาดกระไดสมปุตนุก่อเนื้อแต่เมียนปอหล่อเมียนปอสะอาดดำนาอนุปรุไฮด้วยมณีภิกขุทั้งหลายปรุธาสมปุตนุสะอาดมณีภิกขุทั้งหลายกาลเบจัดมันสาวมองหายสุกเตนังเมียนประกอบโดยสิกระไดอุปมาหนุกได้นะชมน้อยปีนี้สำคัญ นังกาได้จัดสาวมองหายตุกเตนังเมียนประกอบนังให้กาลเบจัดนังมันสาวมองหายสุกเตนังเมียนประกอบนังบ่อองตรงตราสมได้นังแต่ตรองเยิ้งเปได้จัดสาวมองเตอดังถ้าจัดนังสาวมองนี่นะนี่เชื่อสิกระไดสำคัญสำหรับครูนัยนังให้ ไปได้จัดนั่งบรรสาวมองแต่ดังหรือเตนั่งบ้านเปรียดเมียนแบบเพียบองตรงตราสมได้ท่ามันเดียวพิโคทั้งหลายปูอุปปะเกลัยคือสิกระไดสาวมองในจัดตาโดยมาได้นะปูอุปปะเกลัยนะยังทลอบลือเปียท่าอุปปะเกลัยอุปปะเกลัยนั้น คือเมียนสิกระไดท่าสิกระไดสาวมองในจัดนะสะเสอุบอก่อจึงก่อสระเอโลสระเอหนังสออุปะเกลัยคือสิกระไดสาวมองในจัดนะองตรงตราท่าอภิเชวิสเมโลเพจีอุปะเกลัยในจัดมวยนะอภิเชวิสเมโลเพ นะอภิเชียนั้นนั่นก็คือเจวิสเมโลเพนั่นเองเด่นบานเตจิอภิเชียวิสเมโลเพนั่นนั่นคือการไปเตรียมอ้อนะในขนมรบบ่นะเตียงลายเซ็งเซ็งตายเวียมันประกอบโดยโทเด่น นั่นโดยท่าอากาศเดิล
trệt o bình chất nơi khnông sâm bát rô bọc luôn à nâng về áp chìa đọc bê vị sâm mẹ lô phê nâng cứ thà lô phê miên nơi khnông sâm bát rô bọc nẹ đọc tay nà à nâng cứ châu tờ khnông áp chìa vị sâm mẹ lô phê nà vì mên ta bình chất ta nâng sâm bát rô bọc luôn tế vì bình chất nâng rô bọc nẹ đó đọc tay tiệt nâng cứ chìa ốc bạc kì lấy này chật đấy cứ chìa sẽ cái đây sao mòn ấy nà nà phê đại dân prạc thana xâm bạc rồi bỏ nịa đợt tế nà khăn ông phê nâng cứ sao sao mòn đại dân đăng ở vì chìa sẽ cái đây sao mòn nà chìa bát chìa ốc bạc kì lấy này chật mùi cao thẹ nà sẽ cái đây cao thẹ nâng chìa bát tế cả cất đầm bay ở kê vinh nia nắng nắng cơ chia ốp bạ kể lại cơ chia sẽ cái đây sao mòn để chặt cao thẹ là sẽ cái đây cào cơ chia ốp bạ kể lại này chặt ốp na hạ ca tròn cầm hằng là chia ốp bạ kể lại này chặt mùi là tròn cầm hằng rứa cơ tròn cầm núm là bột bò để sạch nâng đại dương trở đằng áp chia vi sầm mẹ lô phe cứ chia sẽ cái đây sao món này chặt chia bát cứ chia sẽ cái đây sao món này chặt cao thế sẽ cái đây cao chia sẽ cái đây sao món này chặt cà chon cùng nùng chon cùng hăng nữa cứ chia sẽ cái đây sao món này chặt mình sai thì nơi tại chon cùng hăng nữa nâng ông mà thả dương khăn nâng bộ cua na hỡi vì ọt sai ọt nhà ngà sẽ cái đây khăn cầu nâng ơi việc ngọc rồng ngọc tử vì nơi tại tròn cùng hận là nhà chật nâng ơi bằng to nơi ca cùng cuôn không bực cuôn nâng nâng cứ chi sẽ cái đây sao mòn này chật à mặc hạ ca lục côn rồi bỏ lục nẹ miền côn chi ốp bạc cái này này chật nâng ca lục côn đó nâng đôi nè bộ côn năng thọ bàn thuê côn vậy mui mà lời dân chẳng tới có thuê mình đăng mình lư cho mui năng ông pơ lọ để kê thọ thuê hơi chẳng tới nè rồi miệt đa bị đa ấy chẳng có thọ miền côn lời dân rồi có tờ cô riêm cho bon ấy chẳng tới hay có nè thuê mình đăng mình lư chẳng tới bấm click chào chẳng tới này ai thọ thuê ấy đòi dân là này anh bàn phở ấy là này anh phở đầm bay từ khuôn anh chân tới nó lục côn cái bạc này là khơi sẽ cái đây lọ để cái bàn phở mà lời trường nó cứ chia sẽ cái đây sao mòn để chặt cả lục côn đằng tiền và là sạ cả căn vô rất priệp tấm rứ phần năng vi sna nâng cả căn vô rất bịp tâm rư pra năng vi sna nâng hay thà pa la sạ vi rực sma vi rực bịp tâm rư ko pra năng vi sna nâng cư chi ô pa kì lê nây chật đây sao mong tên isa sẽ kê đây chân này anh chi ô pa kì lê nây chật nâng đây chân này nâng vi miên dục hiệp nực tới đồng bay tay đi lơ sạc ra đồ bọn nhẹ đợt tay nè khởi nhẹ đợt tay bàn liếp sạc ra anh chẳng tới có tay đi lơ kê chẳng tới nâng cứ ít xa chân này nè đòi bà cạp xem xên thả bộ cô nâng chọp chùm bệ nâng liếp sạc ra anh chẳng biết tay đi lơ nè rồi thả nè nâng miền liếp sạc ra kê bồ chi chẳng tới có nực đồng bay tay đi lơ nè tay đi lơ là nên nâng chọp chùm bẹ prạc thana liếp sạc ra đại ca ớt lạng chẳng tờ nâng cư châu nực nông ít xa nâng huy ớt miên ạc sẽ cái đây trê cho nực nông liếp sạc ra rồi bỏ nịa đợt tây đại ca ớt lạng ớt miên vì nực ruột đầm bay tách điên thêm nâng cư chia sạc cái đây sao mong này chật đây vậy ta bắt tay bà bộ cuốn nâng mần toàn ớ nơi rìa kia tế vì nơi bình chất nơi nông liếp sạc ra nâng ấy nà bình chất nâng trọp xâm bạch nâng ấy vì bất chìa mên còn mình đã giỡn vì mên kết khơi tô này ca chọp chùm bia ấy nâng giang mai chứ cứ tay đĩa liếp sạc ra rồi bỏ nẹ đợt tay nâng ấy nâng cứ ít xa
ruột cái lạnh nằm bay tay đi dẫn nó về bàn tre cho ấy là đôi chìa miệt đa bị đa ấy tre cho nó không sẽ cái đây chùm ra ơn rồi bác con chào bác sợi thì nâng thầy nâng mặt trả rời diện sẽ cái đây gồm lạnh nâng có chìa ốc bạc kể lấy cứ sẽ cái đây sao mong này chật đấy cứ mình tre cho nâng nét đọt tới pra rồi bỏ ruộng kia cho mùa dường nè nó cứ sẽ cái đây cùng nành hay tục prà mình để ai chẳng tới nè nó cứ mặt trả rẻ tiền hay chia sẻ cái đây sao mong để chặt đấy để giờ mình nghe khơi nhé thua thằng o nó để chia sẻ cái đây sao mong đó nè hay mía gì ấy cà bột lệ bột bật bằng tô tiền là miền tô hãy có bật bằng nắng cứ mía gì nắng để từ liệt bong từ đó giờ đây giờ mẹ nắng tiền là sau ta bắt từ mẹ ấy nắng liệt bong mía gì ấy lục ớt miền mía gì ấy tiệt thì chia sẻ cái đây sao mong để chặt xa thai dễ chia sẻ cái đây sao mong để chặt nắng xa thai dễ nắng ôm nuốt đấy tiền đó ôm nuốt uột àng chẳng tới nàng tham phe nàng sụp hiệp rừng tăng đầy rừng cho chê tham phe nàng rừng tăng nàng cứ chi ốc bạc kể lại chia sẻ cái đây sao mong này chật nàng xa răm phe pra năng pra chê nàng pra chê nàng bà thà kê miên rồi bỏ lọ pra mũi dân rô anh phi bọn tử ôi vì lơ hết nó nắng cứ châu là không ca phần năng bị chê nên là xa rằm phẹ nắng chi ốc bạc cái lái chia sẻ cái đây sao mong để chật miền nè sẽ cái đây bạc căn khuôn chia sẻ cái đây sao mong để chật à tệ miền nè nắng sẽ cái đây bạc căn khuôn khăng miền nè nắng sẽ cái đây bạc căn khuôn à tệ miền nè nắng cứ bạc căn khuôn khăng nắng châu đào mờ nghề nè đất tây nâng có chi ốc bạc kỳ lấy chi sẽ cái đây sao mong này chật nâng mẹ tiệ sẽ cái đây sở vắng sở vắng bố chết bố vây bố ca mình miên rốt chế đào đây sở vắng nâng cứ chi sẽ cái đây sao mong này chật và mà tiệ cả phê bỏ hay rứ bần đáy bần đáy chật nâng nông ca một cùn nâng cứ chi ốc bạc kỳ lấy này chật nè bọn truồng tra sầm đài màu rồi hô đờ đây bầm mát nữa cứ chi thầm mà chiết để phơi chật nương ấy ao sao mòn thấy ca na để chật sao mòn nương thấy cứ tụ cái tế rồi mến bạc cọt ấy đòi thua để bỏ nương ấy chứ nương được chưa thấy bàn nơi tròn nương cứ dừng từ đằng thà sầm mày ná để chật nương sao mòn đòi ốc bạc kì lấy thầy sầm mày ná để chặt nâng khô rục phong ban bóng trung tra sầm đánh bần to từ tiệt tham mê niêu bị khô thường lại bị khô nụ ánh lúc đăng cho bạc hạ áp bị chia vị sầm mẹ lộp hẹ chia ốc bạc kể lại này chặt đổi chân này hái có rồi mến lẽ nợ áp bị chia vị sầm mẹ lộp hẹ chia ốc bạc kể lại này chặt bàn lúc tra tại đăng thì nó nè ca đại ban đăng thả áp bị chia vị sầm mẹ lộp hẹ nâng chia sẽ cái đây sao mong này chặt thấy rồi mình liệt bằng bàn bờ ọt đăng thế cứ liệt bằng ọt bàn thì nè ta đập pe đăng thả nè sập hiệp vệ nắng việt phơi chặt ơi sao mong hay cái nào bị chặt nắng sao mong thấy tụ cái té rồi mình bật cọt rồi chẳng đâu pe đại đăng chẳng ta bộ bật tay nực non áp chia tiết rồi có trời chộp nè miền smart ở đây pe nè miền smart ở đây ham khoan nơi chất đại biểu hô tờ ruốc xâm bắt rồi bó nẹ đọt tầy nâng cứ lúc tra tầy đăng bọt đăng tế mình ách liếc bong bàn thì đối chứ nế để ách liếc bong bàn nâng lúc tra tầy đăng đăng thả áp bì chia vị xâm mẹ lô phẹ ní cứ chia sạch cái đấy sao mong này chất nâng hay dân tụ tù thả tao biểu bật chia sạch cái đấy sao mong rư cầu chạc tờ vinh nè giặt tròn nắng à tròn đại khuôn anh che nè dây co ru thôi mất ok ao tròn dơng nắng cơn thật chà từ vén nắng miền chặt miền cao chặt ấy đầm bay đi lên lẽ bằng này
vì ở đây bây giờ kết hạ rồi bỏ nắng vì lọ từ hai nâng vì ở khơi hai vị trí sẽ cái đấy sao mong hay tại ca na chất sao mong rồi thua nâng hay tụ kết tế rồi mến bà cọt đấy đó tập bây giờ đăng chăng á bán ạch liệt bằng bàn bà mình đăng tế ca liệt bằng nâng ọt mền đấy nâng ốc mà thà dân nơi không phê dục người nghịch dân khơi như bỏ về muối dân chập cháu dân man đặc sai dân chập vô mà rồi đọc phê căn đằng đầy vớp sập tờ phù hệ chân tới nè phê để đăng thà chữ phù hệ nâng án tờ dân ai lẽ bóng nè lẽ bóng cháu đòi dụ bài chân tờ dân ná sự hiệp này áp bị chia vị sự mẹ lô phê phụ phá gây lẽ này chất tầng ngọt nắng lúc tra tay bộ cô nâng đăng tớ ai liệt bỏng bàn bao mình đăng thế cứ mình ai liệt bỏng bàn thì nà hay bỏng trung tra sầm đài to tớ thả lúc đăng cho bạc thả chia bạc tiệm chia sẻ cái đây sao mong này chất rồi mến liệt nợ chia bạc tiệm chia ốc bạc kể lấy này chất bàn lúc đăng thả cao thẹ chia ốc bạc kể lấy này chất được cho này hái tớ bè cao thẻ bàn nà, lúc đăng thả cà chong cùng nùng chia sẻ cái đây sao bong này chật hơi có liếc bong nữ cà chong cùng nùng chia ốc bạc kể lại này chật bàn nâng bạc kể lại nâng sẽ cái đây sao bong nâng chia bạc tệ cà kết ở kê vì nia cao thẻ sẽ cái đây khao ô bà na hạ cà chong cùng nùng nâng cà đại bộ cô đăng thả cứ chia sẻ cái đấy sao mong này chất tớp liệt bỏng bàn tiền nâng tạm thăm mà đá đại dương nè phục vật thua bà đăng thao rộp bỏ nâng sao mong hãy nơi cụp ruột tiết đưa cơ trời liệt bỏng tiền nâng ấy cứ trời liệt bỏng đôi chia bỏ rõ sẽ trời đại miền pro cái đấy sẽ lãnh nơi mục rộp bỏ luôn hay vì trời chùm rẻ một tờ mục chân chân á nè được cho nên việc bắt đầu từ bốn cứ ở dân ban khơi thả sẽ cái đây sao mong để chặt này ánh ca na để miền hãy tụ cái tế rồi mến bà cọt hay tam tham mà đá dân hiền cho môi tụ cái tế rồi có trở khơi thầy nâng việc trở khơi thầy được nông tụ cái tế để khơi thầy được nông tụ cái tế việc trở một khơi tố này sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chặt này nâng việc pro ca na để chặt nâng sao mong hãy tụ cái tế rồi mến bà cọt hãy chân tụ cái tế việc bà cọt nơi na cứ vì nơi chùa muôi nâng chất sáu sáu mòn thì ấy chất sáu mòn ấy vì chia đồng náu từ cánh tú kể tệ còn tái xu thả dân đăng rưu có mình đăng bà mình đăng tới mình ách liệt bòn bàn thì lúc tái bộ cô nụ đăng tớp tớp liệt bòn bàn nâng nà mạc hạ ca rùm mờ cốn chia sẻ cái đây sáu mòn này chất nâng lúc đăng nà lúc đăng cho bát thả ca rụm mờ côn chia sẻ cái đây sao mong để chặt hái co rụm mền liếc bong nữ ca rụm mờ côn nục bàn lúc đăng cho bát thả ca viên rực sma chia sẻ cái đây sao mong để chặt hái rụm mền liếc bong nữ ca viên rực sma chia sẻ cái đây sao mong để chặt bàn lúc đăng thả isa sẽ cái đây trần nãy anh chị opa kể lại này chặt hái co rụm mền liếc nữ isa chị opa kể lại này chặt chành bàn lúc đăng cho bà tha mặt cha rồi dễ chia sẻ cái đây sao mong này chật được cho này hái co rồi mến lẽ nơi sẽ cái đây sao mong này chật bàn lúc đăng cho bà tha mìa dễ chia sẻ cái đây sao mong này chật hái co lẽ bong nơi mìa dễ chia sẻ cái đây sao mong này chật bàn lúc đăng cho bà tha ẩm nuốt cà uất thang chia sẻ cái đây sao mong này chật hái co rồi mến lẽ bong nơi cà uất an lục bàn lục đăng cho bát thà cà rừng rú chia ốc bạc kể lại nơi chặt đôi chân hai rồi mến lẽ nơi cà rừng rú chia sẽ cái đây sao mong nơi chặt bàn lục đăng cho bát thà cà phần năng phần chén chia ốc bạc kể lại nơi chặt đôi chân hai rồi mến lẽ bong nơi cà phần năng phần chén chia ốc bạc kể lại nơi chặt bàn lục đăng cho bát thà miền nè chia sẽ cái đây sao mong nơi chặt co rồi mến lẽ miền nè bàn nà lúc đăng cho bát thả à tệ miền nè từ miền nè đọc cày lên chia sẻ cái đấy sao mong để chặt hái co rồi mến lẽ nơi à tệ miền nè chia sẻ cái đấy sao mong để chặt bàn nà lúc đăng cho bát thả
mẹ tệ sẽ cái đây sờ văng miền ca sờ văng đòi chiết chia đá ấm nắng chia sẽ cái đây sao mong để chặt hái có lẽ bong nơi sẽ cái đây sờ văng chia ốp bạc kể lại để chặt bàn lúc đăng thả và mà tệ nắng sẽ cái đây thuê bỏ hay chia ốp bạc kể lại để chặt được chân hái có lẽ bong nơi và mà tệ cứ sẽ cái đây thuê bỏ hay chia ốp bạc kể lại để chặt bàn dân mơ dân sắp mau được nông phụ thua đại bỏ ông trung tra sầm đài hỡi dân sừng kết mơ nâng chập tăng bì ca rùm mơ côn sẽ cái đây trần nai sẽ cái đây cùng nánh mì dì ca bật băng tô xa thay dễ ông nuốt uột an nà chê chê mục răng ta thăm mà chia tình ngọt nốt miền nơi không cài ni đại được tiền nắng đại dương trở đằng hay đại dương đằng bằng to từ tiết thả ta rồi bỏ tiền on ní phơi chân ở phố rồi phong rồi có sao mòn nằng dương mình nghe nằng ban đằng thay vì sao mòn dạng mấy chứ nè nằng chân nằng sao mòn đòi ông bà kể lại chuyện thom mà chết phơi chân ở sao mòn nằng ạ từ trước tôi về tôi để đăng tiền để bỏ trong tra sẩm đại thạc ca để đăng hai cái rùm bèn để bằng bàn tập hiệp này vị chia nắng cả là nặng ở đôi dân dân ruộng nơi rọt ngày ca ruộng nơi chụp chôm nhiệt kể gì bằng ôn tôn trai ấy rọt ngày nặng ta dân miền đại sừng kết khơi thả dân cái đây nhẹ để nơi chung vinh dân cái đây thật nơi nông sẽ cái đây bò để sót rước nơi nông sẽ cái đây sao mò dân miền đại ban khơi nè dân dễ bị dân khơi về nhớ nó ở mà thả đôi chỉ ru và cọt tam lực nè rồi ngay dân khơi tại ru thế rước còn miền khơi rồi bò ấy đặt tay vì ru đây nếu bé để khơi như rút á, miền khơi như là bỏ ai khá này. Nếu bé để khơi như rút, miền đã khơi như nón này. Chứ là bỏ để dân ọt khơi như miền trả ơn. Nếu bé để dân khơi như rút, miền đã khơi như bằng là này. Miền đã rút sát. Chẳng khơi thạ, vì miền rồi bỏ đọt tay để dân mình khơi. Cho mà thạ, lấy bê để dân chụp chung khỉa. Nếu bê để dân chụp khỉa, dân khơi khỉa, dân khơi ta bởi phân năng để dân mà chụp khỉa tế. Rứa có miền đại bàn khơi thì cái đây sao mong để miền được nông bộ cô nâng khá này. Khơi ta chụp khỉa này. Mẹ đó thế nữa. Tại à trong rồi bó đọt tây cao phía ở vây để dân chụp hai bàn khơi. Đại bộ phân tức nông thì cái đây sao mong dạng tra ơn tiết cư dân mình bán. Mình bán khơi thì nàng ông mà thả dân ban chụp chung khnề chẳng là dân khơi từ một khnề và nắng mẹ nó là ở vây để dân cha bà rong từ lời khnề miền mốc miền mót miền chỗ móc miền cha mấy thế việc khơi từ một phần là ngày cho rồi bỏ đặt tay vì nâng tiết để sao món rưỡi phô rồi phong để dân ban khơi nhở cái này rồi cho mà thả cào bị mốc nắng vì miền kỳ lá dân miền ban khơi này à để dân khơi tập mục này ngay mẹ nói này nè bị pru ấy bị pru phne cho nó bỏ dân đi nè vì ban khơi tập mục ngoặt khnề này ngay có phần ta ở bỏ đây vì ta khơi đòi nhiên khơi đòi panh nha chia sẻ cái đây sao món dân ở đại ban khơi gì đòi dân đại ban khơi mà dân công dễ chlo cái chọn á đòi dân đại ban khơi cày non ruột đại anh chăng á mẹ nói nè đại ban khơi bỏ nặng tề tiền nàng có phần tái rồi bỏ đại dương ắt khơi tiếng ắt đại chi sĩ cái đây sao mong rồi bỏ chật ní bệ sư ma sam put bờ ông khơi bán chi bờ ông sầm đại nè đại dương nè ông ma tha nực nong bỏ ấp mua để kê bật chật chẳng chật dương khơi nào bỏ ấp khăn cai nương thế mình ta rồi bỏ nong bỏ ấp dương khơi nhở nàng dạng ná bê để dân chụp chung khá nế dân khơi từ mục mọt riêng rơi sân than kháng kháng krau nâng ảnh còn ta ở ốc bạ kì lấy sẽ cái đây sao mong đầy miên đọt tay ông pi rụp riêng sân than nâng dân miên đại bàn khơi nế ạ tê chẳng miên đây thả
dân miền nơi ở đây chạy khổ hơi rồi có mình toàn miền thế nâng ở toàn miền thế có bằng tay priết xâm bá xâm phút bởi ông khởi bàn chìa bỏ ông xâm đánh nơi rồi bỏ để dân mình khởi thế đó tập bê dân bàn sạp bì cha rà nà mó dân sừng kết mở chấp tăng bì áp bì chìa vì xâm mẹ lô phê chìa bà tiệ cao thác cao phê ô bàn à hạ nâng ạ đó tập bê dân sạp bỏ ông máu dân chạp đâm sừng kết nữ sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chất tiền ngọt nâng ta rồi bỏ nâng miên rửa ọt nâng chân dân trời sừng kết ạ đối chứ nế ai dục hiếp này sẽ cái đây sao mong nó mến mơ khơi đòi phê này hê này ní mình ai khơi sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chất bà nê cứ vì trời miên phê này đòi tay mùi tiết cứ bà nhá chắc khổ tam rồi dễ ca để bán sắp rồi ong máu dân nâng bán khơi nơi rồi bỏ để dân mình bán khơi đập vô lê lại nâng nè tam thầm mà đá xôm bay tại dân khuôn ai nữa sẽ cái đây sao mong hàng khăn nâng nơi ca miên mì dê liệp bột hay ca rồi mơ con hay rồi hốt mặc đó nè ca chở che ca phần năng phải che ấy miên nè hạ tệ miên nè thì cái đây sầu văng ngay ấy nắng miên có bàn tay dân miên đa khơi rồi bo tầng ngon nắng miên hàng khăn nâng ở dân gọi đa khơi như thế đó nên còn tái ca đại dương ban sắp hơi dương chập đầu khởi ní cứ chùa thái chập đầu miền bản nhà nè chập đầu khởi thì cái đây sao mong rồi bỏ chặt rồi nè hãy ban bỏ trung tra sầm đai to từ tiệt hạ mình đi bị khổ từng lái ca na bao bị khổ đằng cho ba áp chia vị sầm mẹ lộ phệ chia ông bà kể lại để chặt đôi chân hai bàn lấy áp chia vị sầm mẹ lộ phệ chia kể chia ông bà kể lại để chặt nằng đằng cho ba thả chia bà tệ chia ông bà kể lại để chặt đôi chân hai bàn lấy chia bà tệ chia ông bà kể lại nằng ca na đại ban đằng hai cứ prakot chia bàn lẻ bởi bàn đăng tế bàn đề hợp ở đây chúng chúng nói nâng của ông trung tra xâm đai máu đầm bay ở dương bàn đăng cả ná để bàn đăng hái cứ bàn đề hợp cứ nâng đăng luôn này nhỉ nâng ông mà thả dương bàn đăng thả ca chong cùng nồng cứ chia sẻ cái đây sao mong rồi bỏ chật bởi đăng thả nâng chia sẻ cái đây sao mong rồi bỏ chật hái ông yêu bộ bệnh tử tiết rưu cổ trời chụp nên cứ chúa tha bàn đề dồn bị bàn đề đấy nè hãy để bàn đề nó mau bị tranh bị trầm na tới tha mau bị bàn đăng tha chia rồi ô bạ cái này này chật chia sẻ cái đây sao mong này chật về để bàn đăng chẳng hái cứ bàn đề ha tai bỏ bàn đăng tế cứ ọt đề thế nè à ca đại ban liền nó cứ đăng đòi khuôn này thôi đại ban đăng thà rồi bỏ nó cứ chia sẻ cái đấy sao mong này này chật về nó cứ miên smart ở đấy vị chia nó bản nhà đại ban đăng nó cứ miên smart ở đấy cứ mình nhăn sẽ cái đấy sao mong này chật nó áo của phật tử từ tiệt tệ này cứ chúa tha ban để chẳng đăng bị ca liền nó tới liền chẳng bao giờ khuôn này mẹ đọt nữa nè đăng cho bà thà cao thệ chi ô bạ kỳ lệ này chật hái bàn liên là cao thệ chi ô bạ kỳ lệ này chật đăng cho bà nữ ô bà nà hạ chi ô bạ kỳ lệ này chật hái bàn liên ô bà nà hạ chi ô bạ kỳ lệ này chật đăng cho bà nữ mạng hạ ca rù mờ cồn là chi ô bạ kỳ lệ này chật được chân hái bàn liên mạng hạ chi ô bạ kỳ lệ này chật đăng cho ba bà la xã chi ô bạ kể lại này chất được chân hái bàn liếc bà la xã cả vì được smart chi ô bạ kể lại này chất nè đăng cho ba thả y xá chi ô bạ kể lại này chất được chân hái bàn liếc y xá chi ô bạ kể lại này chất đăng cho ba mạch hạ rời dễ đây cũng nành chi ô bạ kể lại này chất hái bàn liếc mạch hạ rời dễ chi ô bạ kể lại này chất đăng cho ba mìa dì chi ô bạ kể lại này chất được chân hái bàn liếc mìa dì nè chi ôp bạ kể lại này chật đăng cho ba thả sa thai dễ ẩm nuột chi ôp bạ kể lại này chật đây đôi chân hái bàn lẽ nơi sa thai dễ chi ôp bạ kể lại này chật đăng cho ba thả tham phệ
chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc thăm phép chi ôp bạc kể lại này chất cả cho chế hết á đăng cho bác xa răm phép bà năng vi sản chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc xa răm phép chi ôp bạc kể lại này chất đăng cho bác thà miền nè chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc nơi miền nè là đăng cho bác thà tệ miền nè chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc ở tệ miền nè chi ôp bạc kể lại này chất đăng cho bác thà mẹ tệ chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc mẹ tệ chi ôp bạc kể lại này chất đăng cho bác thà bảo mát tệ chi ôp bạc kể lại này chất được này hái bàn liếc nơi sạch đây bảo mát chi ôp bạc kể lại này chất nè phí khổ nụ rù mến chỉ nếp bà góp đôi sẽ cái đây chỉ là thả mần nhọp nhọc nông bà bụt nâng nợ bê đã đăng cho bà hơi cứ bàn lẻ chân à ca đã chấp đau đăng cứ chỉ ca miên sma ở đây rứ có mần miên sma ở đây nè sợ tệ cái này ca đã miên sma ở đây hay à ca đăng cho bà thả sự phía viện ní cứ chỉ thua để thôi chất ở sao mong ní ní cứ chỉ bà nhà chúng ta đã đăng thả thua ní cứ thôi chất ở sao mong ní ánh cứ chỉ nẹ chấp đám khơi thua cứ bật tay chỉ sự tập thả này nâng chỉ pro cả đấy dương miên sự tệ để đăng thả áp bị chia vi sự mẹ lộ phẹ rứ co chia bạt tệ rứ co sẽ cái đây cáo rứ co quá tròn cùng đồng ta dân đăng dụng hiệu viện ní chia sẽ cái đây sao mong này chất rứ co mình đăng pro sân mình đăng tế nực nông pê nâng cư sự tập thán cư mình miền thế nà vì miền tay sẽ cái đây vùng về miền tay ca bị cha ra khơi tha chỉ khluôn bị cha ra khơi tha chia rồi bỏ khluôn nặng chớ là tập hiệp này cả đằng cho ba nắng sệt tệ để tới xăm bị chút đôi vipassana nắng cứ mình miền để nặng đôi su khẳng đam tha chỉ pro cái đấy để dân ruộng nơi này ta miền ban khơi gì cái đấy phô độ phong rứ có gì cái đấy sao mong được nè bàn khơi khẳng non nâng miên bẩn tơ chặt nâng sao bó miên bàn khơi nhỏ hạt khơi vậy chẳng miên đây thà sẽ tết xăm bởi trên nhện được non sẽ tết bả than nâng cứ mẩn miên thì bàn chế mẩn khơi thua nâng ấy cứ chỉ cương sao mỏ đào tập bê bỏng trung tra sầm đại nhang được chưa hay dương chặt đam sừng kê từ tam bọt nâng trên trên nhện đây bỏng bả ca sầm đại màu rồi thấy nàng ban khơi thua nút sần xâm từ tám sẽ cái đây bất rồi hốt đau tại khơi cho bà bán cứ rồi mềm liệt ông bà kể lại cứ sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chặt nàng bàn này nàng hơi bột bò thì sạt đập đôi chân này hơi bị cha là na to tơ thả ta ở cà phê về ly à sầm rập sẽ cái đây chia diêm được non ca sừng kê vì đất thua thằng ở đấy miễn rứ có mình miễn nà vì miễn tại pê về lia giang mạch rồi thằng ấy miễn pê về lia tục xùm rạp xùm kê thua thằng ngọt nhìn đấy rứ có miễn tại pê về lia thua ấy xùm kê rương xê ấy miễn ạ tiền á nà mình đai là áo pơ vì rương sao món sẽ cái đây sao món rứ có sẽ cái đây phô rồi phong rồi bó chật mình đai là áo pơ miễn ạ nàng ông mà thả bà sơn diệm miên bộc cô mà nè cá mắm đã cho ngu tật so trong hà sập chân nam ấy mày đấy cài nàng cài nó đơn giản mày tới thế nàng hãy cho dễ nghe chặt nè miên đại liên chuẩn bị nơi sẽ cái đây sao mòn à đang nằm một bàn ná và giờ mình đại là ở bờ hoàng nè nâng đọc bây giờ là đạp hơi bị trả ra bột bò để sạch dường nâng ca đại bộ cô nâng cứ liếc bóng nơi ổ bạc kể lại nơi chất được này hơi vì khổ nụ rồi mến chỉ nếp bỏ cóp đôi sẽ cái đấy chết thả lá mình nhọp nhò nơi không bật bột chẳng đại dương chết thả lá mình nhọp nhò nơi không bật xa mà xăm bột đi ná
cứ pru tay chế nè khơi đăng nơi ốc bạc kê lê nơi chất hơi lê lê bong nâng ai anh tìm nâng pra sân bà dân mình lê bong tế ta bà dân mình đăng tế mình khơi tế mình ban lê bong sẽ cái đây sao bong tế thơ mấy chế tư đăng côn bỏ ông tư bán thơ mấy đăng thảo dân chế thla được nông bộ bột tư bán nà đôi chế ông mà thay chế ta chọn ông bà mà thà dưỡng với chọn bàn mục sạch nâng hay sạp thầy miên nền na kê chè tới kê cắt khá bà là kê mà to dưỡng tới dưỡng bàn mục sạch dưỡng tới kê vô khá bà là dưỡng tới vinh tới à mục ọt sạch kê vô tới kê tục mục sạch rồi dưỡng tới mưa tới o côn nền cắt ôi nâng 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 nâng
bóng đăng nơi sẽ cái đây sao mong hay bóng gọi ngay cha ông bí sẽ cái đây sao sao mong bóng trá xâm đáy nơi bệ thua đồng bấy ở dưỡng đăng nơi sẽ cái đây sao mong hay liệt bóng nơi sẽ cái đây sao mong bóng trá đăng nơi nhây giờ thua tiền phuông đòi bộ phê chùm phu bóng bó rì bố đòi vị chia nâng cha rả nát cứ sẽ cái đây trẻ đăng nâng krat đáy bộ cô lô bây bộ phật bóng miên đồng ná là ô bóng chiếp cho ba nơi trái lô bóng bà xa đòi xây la tị cun rốt bộ cô lô ná mùi xa mạc miên bóng chìa xa rả thay nịa tu miên nơ bộ rõ đại cua tu miên bán bóng chìa kru này tê và đá nâng mà nụ tiền lái bảo ông trách đăng nơi ở đây sạch chạ thù bảo ông lên vớ tự lọc một căn phục thầm mây rùm mên trên nệm bảo cóp đôi sẽ kể đây chưa thả mình nhọp nhọc nông bảo thù thả bảo bà là giá tự thù đại bảo miên bảo phía trung xâm đại nháy đôi lọ bảo lô còn đạ thù chỉ thù đại bảo rơi dễ bộ côl tiền phuông đăng bất khơi bất đôi bắt trở về khả nạ nhiên chỉ thua ao nơi Paul mình ruộng chạm cá chỉ thua cua đo e hay bắt xà vịt thì chỉ thua đại bể ra dễ bộc cô cục bay bằng áo trôi một tục nòng khuôn đòi ẩm nát này phía bên này chỉ thua đại nẻ prai chẳng lái miên ốc khệ đệ tan nhu bộc cô chỉ đám cục bay khơi cho bác nòng chặt này khuôn rồi men chỉ nẻ bạc cọp đòi dịch đây chỉ thà mình nhọp nhó nòng bể song thả bộ xà vạ này bể miên bộc phía ប្រតិបត្តិប្រពៃពួកសាវកនៃព្រះមានពុភៈប្រតិបត្តិត្រង់ពួកសាវកនៃព្រះមានពុភៈប្រតិបត្តិដើម្បីព្រះនិព្វានពួកសាវកនៃព្រះមានពុភៈប្រតិបត្តិសំគួរគឺប្រតិបត្តិដើម្បីដល់សិលសមាធិបញ្ញាបរោះបកលណាបរោះជាគូមានបួនគូបរោះរៀងទៅបានប្រាំបីពួកសាវករបស់ព្រះមានពុភៈគួរទទួលនៅចតុបច្ច័យដែលបកលនាំមកអំពីចម្ងាយហើយបូជា cua tự tu nơi à con tóc cái tiếng cua tự tu nơi tẹt khen à tiếng cua đó là anh chỉ cầm chỉ phân nhặt khét nơi sạt phạ lô cơ khét đất tây cày lên chiến miên cả na bờ bị khổ nô lẽ chào hai chết chào hai chùm rú chào hai lẽ lên chào hai rồi lo hai nơi ốp bạ kể lại tiếng nô đòi ao thị từ mẹ chia khăn cầu bầy nâng bỏ ông xâm đại rồi hô đó là đây giờ mẹ cài lá ứng tiền bị khổ nô ban nơi sẽ cái đây trẻ o khăn át ban nơi sẽ cái đây trẻ o khăn thổ hai thay nâng phó ban nơi sẽ cái đây rìa rìa bà cọp đòi thố đòi kết thả át mà anh chỉ niệm bà cọp đòi sẽ cái đây trẻ thá mình nhọp nhó khăn ông bệnh bột được chứ này nâng cao bà bị khổ nô miên chất rìa rìa hai bày tệ có cao bà bị khổ miên chất bà cọp đòi bày tệ hai cài có ngọp rùm ngọp lúc bị khổ miền cai ngọc rồi ngọc hay rồi men tổ tuôn nơi sẽ cái đây sọc cả ba bị khổ miền sẽ cái đây sọc hay chặt co đầm co nơi là o nòng bệt thò rồi men ban nơi sẽ cái đây tre o nòng át ban nơi sẽ cái đây tre o nòng thò ban nơi sẽ cái đây rì rì bạc cọp đòi thò đòi kết thả át mà anh chỉ nẹp bạc cọp đòi sẽ cái đây chỉ thà mình nhọp nhó nòng bệt song đôi chân này cả ba bị khổ nô miên chặt rì rì bay tệ có cả ba bị khổ miên chặt bạc cọp đòi bay tệ hái cài có ngọc rồng ngọc lúc bị khổ miên cài ngọc rồng ngọc hái rồi men từ tua nơi sẽ cái đây sọc cả ba bị khổ miên sẽ cái đây sọc hái chặt co đồng co nơi lõ rồi men ban nơi sẽ cái đây tre o nòng át ban nơi sẽ cái đây tre o nòng thò nòng át nòng thò này cứ nực nòng hét hay nực nực nòng nực nòng phò tiền ban nơi sẽ cái đây rìa rìa bạc cọp đòi thua đòi kết thả át mà anh bàn liệt chào hái chẹt chào hái chùm rú chào hái liệt lên chào hái rồi lọt chào hái nơi ốc bạ kể lại nơi chặt tiền núc đòi mẹ cao ba bị khổ miền chặt rìa rìa bay tệ có cao ba bị khổ bạc cọp đòi bay tệ hái cai có ngọc rồng ngọc lúc bị khổ miền cai ngọc rồng ngọc hái rồi mấy từ tua nơi sẽ cái đây sọc cao ba bị khổ miền sẽ cái đây sọc hái chặt co rồng mấy đồng co nơi là o mình đi bị khổ thằng lại bị khổ ní ai miền sao dạng ní miền thua dạng ní miền prạch nhà dạng ní rùm mến bò rịp hộp nợ bài nợ sâu xà lây đại prát trạ phuộc màu miên xâm lọ tràn mốc miên mà hộp kriêm tràn mốc cả bò rịp hộp nụ mình miên on tà rái đòi bị khổ nụ lời
Mà nếu bị khổ tiếng lại, đôi chia xung phút để sao mong miên mình tự cảnh hơi, tư chia xung phút sát phô rộp phong, rùa ác sài tật khla. Mà dàng tiết miếng để bò rì xót sát phô rộp phong, rùa ác sài, mọt bao dàng nà mình, mà nếu bị khổ tiếng lại, bị khổ miên sâu dàng ní, miên thua dàng ní, miên bạch nhà dàng ní, bò rì phô nữ bân ở bát nữ sâu xà lầy, để bạch chạp bọc máu miên xùm lo chẳng mốc, miên bò hộp kìm chẳng mốc ca bò rì phô nốt, mình miên on đá rái, đòi bị khổ nốt có dàng nốt đài. Bị khổ nốt rùm mê, miên chật bạc gọp rồi mê tát, sai tạc căn từ mũi, từ pi, từ bay, từ bốn, có đôi chân nìa. Rùm mê, miên chất bạc gọp đôi mê tá, chỉ chất thông tù liền. Đó nơi phía viện chỉ thông rốt bảo bán mình bán, mình miên phía, mình miên phía bạc. Sai tự căn tư khẳng lơ khẳng kráo, nâng tổ tân, sai tự căn tư tiền cuốn, đôi bảo ca tiền cuốn, khăn ông tì tiền cuốn. Miên chất bạc gọp đôi ca rồn ná, miên chất bạc gọp đôi mũ tì tá, miên chất bạc gọp đôi ốp bê kháp, sai tự căn tư muối, tư pí, tư bấy, tư buôn cả đôi khnìa. Miền chất bạc gọp đôi ốp bê khá chỉ chất thông tù lý, đo nợ phía viện chỉ thông rốt bảo man mình bàn. Mình miền phía, mình miền phía bát, sai tự căn tư khẳng lờ. Khẳng kào nâng tư tụ tấn, trôm tiên tự căn lột tiền buôn, đôi bạc ca tiền buôn, nông tì tiền buôn. Phí khổ nô rô mê đăng chá bạc thà tốt cơ sạch chá ní nơ miên. Sự mốt tờ dịa sạch chá ní cú liếc bóng nơ miên. Mẹ cơ sạch chá đo bờ xá có nơ miên. Ní rô tờ sạch chá chứ cương rô lo cháu nơ xa nhà ní to tơ có nơ miên. Cao phí khổ nô đăng giang ní hái khơi giang ní hái. Chất rô mê như rùa chá ca ma sa vạ phóng. Chất rô mê như rùa chá phê viê sa vạ phong. Chất rô mê như rùa chá hạ vị chia sa vạ phong. Cảm bởi chất rùa chất là hơi. Phạt nhà có cát làng thả chất rùa chất là hơi. Đồ chân này bị khổ nụ có đăng chất bát thả chết rô bò thma mà anh ở hơi. Mẹ bồ mẹ cha rô bò thma mà anh bàn nơi rùa chất. Sau lát sạc cách đây là thma anh bàn thơ có thơ hơi. Mẹ phê vô nê cách đọt tay bởi bất tơ đồng bay sau lát sạc cách ní mần miền lời. Mình yêu phí khổ tương lai. Phí khổ ní ta tha cốt hào thả. Chỉ nế liêng chùm rẽ đòi cơ rương. Xùm rắp liêng chùm rẽ nơi kỳ lạc khẳng khăn ông. Phí khổ ní cứ chỉ nế liêng chùm rẽ nơi. Nơi kỳ lạc. Nâng đòi cơ rương liêng chùm rẽ khẳng khăn ông. Bút bò rì sát dương sạp. Vì đã mau rồi hô đại bỏ ông trung tra xâm đại mà mớ. Nơi bê đại thì khổ nút đăng nơi sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chất. Hơi liếc bong nơi sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chất. Nơi nông bê nó cứ đầm ná ở chất rồi bỏ vì khổ nâng làng canh nơi thua rồi bỏ sắp. Sắp bỏ rõ. Bật tư đôi sẽ cái đây chết là. Nông bê xa má xâm phụt. Nông bê thua nông bê xong. Cả đại miên sẽ cái đấy chết là hơi rùm mến dù lát rùm mến. Dù là thua hơi cổ riêng dưới miên nở bây tế miên nở. Miên nở ba màu chết bây tế miên nở ba sử thích chất có đồng có. Đồng có là muốn. Và có tờ đôi mê ta ca rà ná mụ tì ta ổ bê kháp sai tờ can tư tiếng. Tiếng buồn. Chỉ chất thông tù liê chỉ chất mình miên bía mình miên chía. Chia bàn. Ní cư chia cổ sai. Này thua bộ bệnh tư đồng bấy chùm lại này ca trá. Trá đần. Hay đó tập bê dân. Dân bị cha rà ná sẽ cái đây này thua tầng ngọt nâng tà lọc mà dân bình. Nâng ta dân cùng bông tại ban bộ bệnh máu nông chùm lại này thua bộ bệnh tư đồng bấy. Sẽ cái đây bò rì xót rứ có mình toàn ban áo bơ nữa là ơi tê. Nâng đại dân trời đần. Rồi đừng chấp đam phê để dân ban lư. Sẽ cái đây này thua đây bọn và ca xâm đại anh máu. Nâng hay dân bị cha rà nam ớ. Ta trâm tài chất đài bà cóp ta đói. Sẽ cái đây sao mong nâng chất đài. Mình bà cóp ta đói. Sẽ cái đây sao mong nâng ta dân ban khơi nhá. À dọc hiếp. Ông bác kỳ lệ này chất. Cứ dọc hiếp này thua đây thua chất đói sao mong nâng á. Ta dân ban đăng đài được tế. Nâng, bà sân dây dương ọt toàn bàn đăng tế cả chắp đam bộ bất tư đồng bây sẽ cái đây bò rì xót. Nông chùm nạy này thua bộ bất tư chỉ cường trạc đăng. Mình toàn miền thế. Nâng, chân cái lại nâng, miền này nát để trạc đăng chùm nuôi dương tiệt.
vì ọt miên này vì ta đang khuôn ai nhỉ nâng hơi bọn bà ca xâm đại chân tới ban nực nông ca nó miên priêm mình nè chú mô xôn tệ rì ca phía rật phía chế priêm nó ngồi nơi chất priêm đồ miên bà phía chân tới quát krap tu lù xua thả cho bệ cô đông đo chùm ra thlop sạch tờ can stân bệ hụt ca đồng bay liêng chùm rìa đại rực tế nà bệ đại bọn ông trung tra xâm đại anh phi sạch đây sao mong rồi bỏ chất nâng priêm nâng có xua bọn ông tha tớ bọn ông đa ban tờ can stân bệ hụt ca đồng bay liêng à sạch đây sao mong thì chất nâng ớt thì bố priêm nâng kê tha sạch đây sao mong nâng cứ tờ liêng nâng tức stân nâng kê xùm co tha tức stân nâng đôi bôn chân cả nà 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 cho tờ liêng tới cứ tha xa đó hay bạp sạch đây sao mong nâng nâng priêm nâng xua bỏ ông chân rồi tha bỏ ông bà ca xùm đáy nhầm bì trương sao mong này chất nâng nà đăng tha viên chân hay ta bỏ ông khóp cho tờ can stân nâng ớt đầm bay liêng nâng nà bán bỏ ông trung tra tham mà niệm priem, bây giờ cho vay đòi stăng bẹ hụt ca, stăng bẹ hụt ca lúc nâng phơ vay ao mà niệm priem, thấy bàn priem nó gọi grab bằng cụm thả bỏ bớt bạc cô đâm đòi chầm ran, ruột thả stăng bẹ hụt ca miền chôn tràn khné son là mọt hơi thả chỉ stăng bò để sọt, nè, bộ phu chôn nông sớm mai nút cứ cái son là mọt stăng bẹ hụt ca nó cứ chỉ stăng bò để sọt, à thà cả thả lúc mình vô thả xong qua thà tức tưng nắng chia cổ sở nâng chân nè na đại miên sẽ cái đây sao món cho tờ can tưng nắng tới cứ thơ chật nâng ái nhòi phô rồi phong pra cha nửa á cổ sở mà nút tưng ó nâng xong qua thà tức tưng nắng cứ chia cổ sở nâng ái bán chia bê đại bọn trung tra xong đại chân hãy bàn priêm nắng xua bọn tha cho bọn đại cho tờ can tưng nắng đồng bay liêng à sẽ cái đây sao món nâng rửa ọt bàn bọn trung tra thà tức tưng nắng phơ vầy cá hay priem nâng gót bồ thà bồ chôn tràn khía sọt nằm mọt hay thà chỉ stâng bò rì sọt bò bật bật cô đom đo chùm ràn bồ thà stâng bệ hụ cá miên chôn tràn khía sọt nằm mọt hay thà chỉ bòn kì sọt nằm mọt tức stâng nâng thà chỉ bòn chân nẻ na đại miên báp cho thật nông stâng nâng tức stâng nâng chùi liêng báp bà bảo mà nô nâng cứ sọt nằm mọt tức stâng nâng thà chỉ bòn á nè, dân mơ mà ta mình nuôi miền ca dồi trời tràn, đứa coi dồi khóc tràn, nè, hay pô chửi mũi bỏ ăn trắng, nè, mà giang tiệt chun tràn khné tay bẩn tay ba bậc cam, đại kê thừa hái trâu từ nông sưng bẹ hụt cá này đây, lùm đạp núi bẹ đầm miền, bậc phía có bỏ ăn truồng tra sầm đài thả, bỏ ăn pô nơi bậc kiệt thả, chun bẹ miền ba bậc cam ở cọ nông sơn đàn bởi túc chỉ chỗ từ căn stưng bẹ hụ cà cái đấy căn cùng phung chmu a thị cà cái đấy căn cùng phung chmu kề gì cái đấy cho từ căn stưng chmu sơn tề rì cà cái đấy cho từ căn stưng xả ra xả vật tây cái đấy cho từ căn cùng phung chmu tại gì kệ cái đấy rứ cọ cho từ căn stưng chmu bẹ hụ mẹ tây cái đấy ở cà trên đấy còn nơi tay mình sạch lại nàng bọn trung tra sầm đài tha chôn piel miền ba bậc cam ở cọ nóng sầm đàn tu bấy cho tờ cam tưng na na đây bọn trung tra sầm đài mau nắng nàng có nơi tay mình sạch lại nàng pru tha tưng nô chúng mô sơn tị ca thơ ở vầy ca cầm bông chúng mô bạ dìa kệ thơ ở vầy ai stâng chúng mô bệ hụ ca nâng thơ ở vầy ai bố thả stâng chúng mô sơn tị rì ca chỉ đá mình đá liêng chùm rết sát miên bia miên ba bạc cam đọc liêu khlá nâng đài khluôn thơ hai miên cam đò lì muộn núc ôi sát bàn lại miền đây thật stâng tầng ọt nâng xông bay tầy stâng chúng mô bệ hụ ca nâng cứ mình đai liên chùm rết sắt để miên pía miên ba bạc cam đọc liêu khla để khluôn phơ hơi miên cam đo lì muộn núc ôi sát bàn lời cứ stâng tầng ọt nâng mình ai từ liên chùm rết ba bạc cam rồi bỏ bộ cô na để bán phơ hơi nâng ôi sát bàn thế bán bọn trung tra xâm đai thả phạ quần nạ rất để miên sọc sọc cáo nè đo bộ cô đại bò để sọt nâng phạ quần nạ rất nâng miên đây thả bọn xâm đáy bè thạc thả dốl bình dốl ông phí ca đá dễ xa
nơi ủ bao sát tờ sơ là nơi khá nông ca rệt xa ủ bao sát tờ sơ để kê xung qua thả chia nẹ khát tờ rất khá nông khai phọt côn nâng cứ rùm mênh miên sập sập cá đó bộ cô đại bò rì sật nà ủ bao sát tài miên sập sập cá đó bộ cô đại bò rì sật cá một căn dốc nở vót đây sầm rách sập sập cá đó bộ cô đại bò rì sật miên cam đỏ xa nà prea tha cả thá bình dô thả nâng châm bộ cô đại bò rì sật nơi không ngay ủ bao sọt nâng tụ bay mân rẻ xa ủ bao sọt cả đói có ủ bao sọt là ứng đại tụ bay mân sẽ mà tiền nè bộ cô đại bò thì sọt miền phía sau ta ban gì đá ấm ấy đi nè nè ủ bao sọt đại chế phá cụ nạ nẹ khát tờ rực cứ thật ngay ủ bao sọt rô khai bộ côn nâng chế đá ấm nâng tụ bay bộ cô nó mân sa ma tiên cả đói có ngay ổ bao sọt nó cứ ổ bao sọt tờ sơ nó cứ láng đó bộ cô nó xâm rạp bộ cô đã miễn nơi sẽ cái đây bò rì sọt đặc toàn đấy nhỉ tụ bây mân sa ma tiên cả đói có ngay nó cứ trơ láng chi ổ bao sọt đây nè chân côn nó ngọt chà ở đây nữa nè xâm rạp bộ cô đã đo nơi sẽ cái đây bò rì sọt này tất thể chế đạo ấm nắng cứ được trong thai ủ bao sọt nắng tụ bấy mân sà ma tiên cả đói còn láng ủ bao sọt đại được trong thai ủ bao sọt nắng tiền nắng đo bộ cô đại bò rì sọt miên cam đọt sạt mà nê priêm nê chô liên chùm rè khluôn trong sát na tự tha cuộc nị vệnh nè priêm nắng cột chô tự can stân nắng tiền nắng hãy cột xùm coi thật tức stân nắng ái để phơ ỏi sát bò bò rì sọt phần tay bò ông trung tra xâm đá anh tha stân tên ngò nu mình đai liên chùm rê sát na ỏi bò thì rì sọt tê chùm bút sát để miên ba bạc cam miên cam đó đò liền bộ mình ai phơ ỏi bò rì sọt bàn tê bán bò ông trung tra hà thả nệ chô liên chùm rê khluôn khnông sát na tự tha cuộc nì vênh nè chỗ thơ sẽ cái đây xem sàn chùm phua phua sát tiền phuông cho bờ nè mân để dê của họ bờ nè mình biệt biển sát bờ nè mình can dốc nửa trọp để kê mình bàn ái miên chật chưa hái mình miên sẽ cái đây cầm nanh nè chăm bạch tờ căn cùng phuông tức thơ ở vầy tiết nè phật tức rừ ngu tài khnông cùng phuông tức rồi bọc luôn ai bàn hời nà sâu mạ nô mô tình đi bờ nè nè bờ nè mình để dây của họ mình biết biên sát mình căn vô trọp để kế mình bàn ao miên chất chưa sụp hái mình miên sẽ cái đây cõng cõng nang nè chăm bách từ căn cùng pung tật phở thừa ở vây nè ngút liếng chùm rết tại không cùng pung luôn ai bàn hai nè đập vòng lại nâng vừa lấy tiền đó ngút liếng chùm rết tại không cùng pung luôn ai bán hái mình chăm bách từ căn cùng pung tật tệ miên đây thà ca liêng chùm rẻ cai tôi chờ rắt đòi cai sổ chờ rắt liêng chùm rẻ nơ về chay tôi chờ rắt đói về chay sổ chờ rắt liêng chùm rẻ nơ mà nô tôi chờ rắt đói mẹ nô sổ chờ rắt liêng chùm rẻ nơ mẹ cha tật thệ đói xà má tật thệ chân cư liêng được không cùng buông khuôn anh là bà nế vì mình cùng buông riêng khuôn đồng bay liêng chùm rẻ nơ ông pơ cam đó sao mong đi ái ỏi bó ơi bò rì sọt, ta dương ai từ liên cùng pung nực nong cùng pung nẹt đặt tây bàn ở, dương ai từ chay cai sội chật đất về chay sội chật đất mà nô sội chật đất, rồi bò nẹt đặt tây mà liên tôi chật đất ở dương bàn ở, chẳng cứ dương từ liên chùm rết nực nong cùng pung rồi bò luôn này, đặt tập pe chẳng tới việt miền trăm bắc châu từ can sơn nâng vừa ấy ngụt liên chùm rết tại nong cùng pung luôn này bàn hời, dương ai từ chay sama từ thay rồi bò bia ở đây dễ mau chùm rết mẹ cha tự thay rồi bao giờ bàn ở tập bàn đây đâm bay chùm rẽ mẹ cha tự thay khuôn ấy việc trời nhang sầm má tự thay ỏi cả là được cho nó hết bàn bộ cô nó ngút liêng chùm rẽ tại non cổng bông khuôn ấy bàn hết mình chăm bạch tự can tưng nâng thừa vậy vì pru tưng nó cứ mình ác nhang sắt đại sao mong ở đó nơi sẽ cái đây bò để sọt bàn thì toàn nâng sạp bàn đấy thì nó hình chân đại ai liên chùm rẽ nữ sẽ cái đây sao mong này chất nâng bán lúc ra tại dân đăng thả ta ở vấy đây chứ sẽ cái đây sao mong rồi bỏ chất ốc bạ kì lại chặt tăng phí áp bị chia vì sở mẹ lô phía máu rồi hốt đó và mạt tiện
ឧបកិលេសរបស់ 6 ណាអញ្ចឹងវាត្រូវដឹងឧបកិលេសទាំងអស់ហ្នឹងឯងគឺជាសេចក្ដីសើមងរបស់ចិត្តហើយកាលណាដែលដឹងហើយក៏លះបង់បានបើមិនដឹងទេតើលះបង់អ្វីតោះហ្នឹងអញ្ចឹងបាននៅក្នុងអារភាពដែលយើងត្រូវឃើញសម័យណាដែលចិត្តកើតឡើងតើយើងឃើញចិត្តសើមងដែរឬទេ đăng thật chất nâng sao món đấy đại được tệ miên ban sừng kê bị nứt nơi chất nâng sao món rứa con mình sao bòn hay bây giờ ngọt đăng thế ta lẽ bòn ở vậy hay bữa ngọt ban nhang chất nâng người bò thì sắp tế ta chưa tha nâng prisma sam pot ngọt đăng thật chưa tha rương ấy lại nâng sao ban đấy là chưa tha nâng bật thua ngọt chưa tha nâng bật song ngọt vì ngọt thế vì prum mình đăng tha ta vì miên ở vậy để thua ở dương chưa tha nâng prisma sam pot nâng bật thua nâng nông bệ song nâng ảnh vừa vừa dương viêm đã ban đăng thác đây sao món nâng dạng na này chất gì cái đấy bo thì sót này chất nâng dạng na hay là cả đăng hay đồng bay liếc bong nơi gì cái đấy sao món rồi bo chất nâng ban đôi mà đây dương viêm đăng tiền đó tập về put bo thì sát ban đăng chân tới ngụt liêng chùm rẽ nơi gì cái đấy sao món tại nông cùng pung rồi bo luôn luôn ảnh mình chăm bách từ căn cùng pung nè đó đó tẩy tẩy chân tới bán dương đăng thác đây sao món nè sốt thì à sốt thì bắt chặt tăng nữa nè đây bò thì sốt rứa cái tham mình bò thì sốt cứ chửi rướng chồng pua khluôn nè đợt tây nhang nè đợt tây ở bò thì sốt mình bả ní ấy để dơ ngụt liêng chồng rết tại khnông cùng pung khluôn khluôn ai anh tề đây chia diêm bộ bật mao được khnông ca sắc xa được bay khơi sẽ cái đây sao mong này chất đăng sẽ cái đây sao mong này chất hay liệt bóng ngụt liêng chồng rết được khnông sắc xa được bò rết rết được thả cột đo tập pê chẳng hái việc cá sẽ cái đây chỉ thay khnông rết sao má សម្ពុតកើតសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងព្រះធម៌កើតសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងព្រះសង្ឃបាទហើយដល់ទៅពេលបុគ្គលកើតសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធពធម៌ព្រះសង្ឃអញ្ចឹងវាត្រូវមករកព្រះរតនត្រ័យបាទហើយហ្នឹងហើយដែរបានមករកព្រះរតនត្រ័យហ្នឹងព្រោះអត់កើតសេចក្តីជ្រះថ្លាហ្នឹងឯងឡើយហ្នឹងស្ដាប់បានហើយទេណាហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងសេចក្តីនៃព្រះធម៌ហ្នឹងគឺ មានសេចក្តីសំខាន់មានអត្តជ្រាលជ្រៅពីរោះដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងស្ដាប់ហើយនឹងបានចម្រើនបញ្ញាសំសឹមសន្សឹមទៀតព្រាមនឹងក៏បានស្ដាប់ហើយក៏ជ្រះថ្លាពីរោះណាស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងទៅក៏សូមដល់ព្រះអង្គជាទីពឹងទីរលឹកសូមបួសក្រោយមកក៏បានសម្រេចជាព្រះអរហន្តមួយព្រះអង្គទៅបានងូតលាងជម្រះនៅក្នុងកំពង់របស់ខ្លួនទៀតរបស់ខ្លួនឯងហ្នឹង ណាអញ្ចឹងសេចក្តីនៃពធោប្រឹកនឹងប៉ុណ្ណឹងចុះនៅក្នុងវត្តធោបមសោតណាបានសម្រេចនៅការយល់ដឹងណាប្រមាណប៉ុណ្ណេះទៀតអញ្ចឹងសូមអនុមោទនា